Shalom madhita salhutna manginang. Asa tamulai acara parminggota di bagasan tongani arion. Jumulu mahita martang yang nahom di bagasan rohata tamulai ma. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 10 sada ayat sada 2 dohot 5. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohakku Jahoba ninna ibana do, haholongon salilingna hubahen makaholongiho, dibaheni hutaitiho marhite-hite dengan basa. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan dibata pargugu na suhatu dosan, amanami saliling nililingna, asima roham, asini rohamdo na mangaramoti hami sian na sailaon rasi rasanwaing. Jalaan sini rohamdo na mangalihon berita onolii, gabe hanguluan nami. Saya si maroham, saya buhay marohanami jalalehon tondim na badiai,
asa waktu si hami sude panugunugum dohot pambahenanmu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jalalam ibaru rohanami, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di parmenggot tasaderion imana tersurat di buku 5 Musa 10 ayat 12 songonon mahatana. Nuaing pe ali Israel ahado na pinangido ni roham nina Jehovah debata sian ho ndada marhabasaran tu Jehovah debatam. Jalan marparange ho disalhut dalanna huhut marroha holongan mida ibana dohot manguli Jehovah debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amen. Jojot dilasi
Tuado paniri bata tatopoti ma dosatta nagodangi martangyang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suatu dosan. Pardingkan basa doho jala rodi saliling nililing na do asini roham. Saya marpamuat ni rumah roham di hajahaton nami. Jala saya unang be ingot-ingot dosa nami. Ay jod do hami mardosa mardopon ho. Jala jod do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asini roham. Saya urupi hami ho ale Tuhan debata hatuaun nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabigima bagbagani debata taringa Tuhan ni dosata. Songonon dohatani Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalosim songon obun. Jala songobun menorop akka dosam. Saya mulak mahotu ahu ayahu do sipaluaho. Hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu paonopon dung Trinitatis sadarion imana tersurat di Kolose bidu 2 mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sia. Ope songon panjak konon muna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Jaga mahamu sotung diagode bahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot lesem na maripola hobartu tona-tona ni jolma mangihutton si sia-sia ni hasyanganon dada mangihutton Kristus. Di bagasan imadan do sahat nang tuhamu hagu kukunai ibana do ulu nasa hamuliaon dohot panggonggomion.
Airap tartanon do hamu dohot ibana dina tardidi hamu. Laos di bagasan ibana do rap hamu di pahehe dina gabe porsea hamu di hagogoon ni debata na pahehon ibana sian akkana mate. Di sesado surat tangan ni dopak hita ima akapatik na maralohon hita di padau doi di lohoton tusilangi. Ope unang ma diungi hamu sialap si panganon manang sinumon manang siala pesta manang koltak ni bulan manang alaniari sabat pe. Tung unang mahamu di lesan-lesani halak nagiot paula-ula na serep jala sumobba akka suru-suruan di tengah-tengah hoddo na di idana di bagasan todina pinarburnang ni roha-roha ni dagingna. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amen.
tidakon maha porsiautai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian si Anton di perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, nama tetarpajal doi bana di hau pinar silang, na tua tubo na turu dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, la hundul tu siamun na debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
Shalom. Tabegema tikting namasa di mingguta 24 Juli 2022. Sada guarni mingguta sadiredion ima minggu paunopon dung Trinitatis. Doho topik minggu debata nasatia di bagasan holongna. Paduahon parhobas di hari minggu sadarion 24 Juli 2022. Boima tarjaha di tikting. Patoluhon tikting namasa sada partangyangan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 26 Juli dohot 27 Juli 2022 songona somal patupaun nihuriata do partangyangan wilayah maringanan di Garejaon. Masuk pukul 20 WIB alanii sinosohon matu sude ruas nihuriata asaria dohot mandohoti partangyangani. Hari Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Yerusalem dohot Kanaan. Nama kasuhuton partangyangani wilayah Galilea. Hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon dohot Nazaret. Nama kasuhuton partangyangani wilayah Jetun. Paduahon danak ngasorang. Di hari Minggu, di hari Selasa 12 Juli 2022 di basa-basahon tuhatado sada danak boru diamata Robi Darmaezar Manulang, Inata Yolanda Firmawati boru Raja Guguk, Sianhuta Komplek SBS Blok A10 nomor 8 wilayah Kanaan. Hipasdo dak danak i suang songoni nang natorasna, tatangnya konma dak danak i asa simbur magodang, jalamar habiaran tudei bata. B. Di hari Kamis 20 Juli 2022 di basa-basahon tuhatado sada dana bawa di amata Hotman Immanuel Sirait, Inata Kori Arnita Boru Silalahi, Sian Huta Pesona Anggrek Blok E8 nomor 5 wilayah Judea. Hipasdo dak danaki songoni nang natorasna. Tatangnya konma dak danaki asa simbur magodang jalamar habiaran tudei bata. Tolu sumbangan sian ruas. Di Jalo Huriata do sumbangan sian keluarga Evarian Kasiahaan SE, Inata Patricia Indriana Borusitumeang SIKOM, wilayah Yerusalem, 2 unit standbook, Moliatema Dinasida Napasahaton, Tuhan Yesus mamasu-masu. Paupaton Parningotan HUT Republik Indonesia Papi Tupulu Pituhon. Parningotan HUT RI Papi Tupulu Pituhon, Huriata Marhite-hite seksi ama, seksi Paropuan dohot seksi Naposo Bulung di Huriata, patupahon kegiatan songonon. Olahraga nadi partandikon ima sada volleyball tu ama 1 tim ganup wilayah, 2 catur tu ama tolu halak ganup wilayah, tolu tarik tambang tu Paropuan 10 halak ganup wilayah, 4 lempar bola tu Paropuan 10 halak ganup wilayah, 5 tenis meja ganda putra tu ama doho Naposo Bulung, 6 futsal tu Naposo Bulung, 7 games tu remaja dan Naposo Bulung. Patujolo kegiatan olahraga dimulai hari Sabtu 30 Juli 2022 di teras gereja HKBP Harapan Jaya. Laos dimulai pertandingan catur. Yang B. Bakti sosial. Bakti sosial di patupa kegiatan payason lingkungan gereja dohot sekitarna. Di acara bakti sosiali nani dohotan di Parhalador ruas dohot Naposo Bulung sian ganup wilayah di patupa hari Sabtu 10 Agustus 2022 pukul 9 WIB. C. Upacara bendera. Andorang so dimulai upacara di patupa kegiatan jalan pagi ceria di dohotan remaja dan Naposo Bulung. Huriata patupahon upacara bendera HUT RI Papi Tupulu Pituhon ima tanggal 10 Agustus 2022. Nani uluhon ni Pandita Resort dohot peserta upacara ima sude parhalado
sude pangurus seksi kategorial, peserta olahraga dohot ruas sian ganup wilayah. Dung sidung upacara di patupa pertunjukan senam cita ni dohotan paropuan dohot pasahaton hadiah tu akan namonang olahraga. Tatangyakon mah kegiatan HUT RI Papi 77 honi asa mardalan dohot denggan. 5. Maka tindakon hapor seaon khusus. Hombar tu hasil sermon parhalado huriata patupahon acara maka tindakon hapor seaon khusus tu ganup ruas naung marumur 25 tahun tu ginjang. Di patupa di bulan September 2022. Di baheni tu ruas ni huriata di Paboa Marhite WA Grup wilayah dohot tikting di huriata. Sinosohon tu usude ruas nanaeng mandohoti acara manghatindakon hapor seaon khususi asa mendaftar tu sintua wilayah ganup dohot mangisi formulir parsiajar sidi khusus. Di pasaha tu sekretaris huriata. Tatangyakon maka tindakon hapor seaon khususi asa mardalan dohot denggan. Onom pelantikan anggota dewan dohot seksi-seksi. Hombar tu naung sidung periodisasi anggota dewan dohot seksi-seksi tahun 2020-2022 alani sadarion Minggu 24 Juli 2022 di parmingguan Arian dung sidung titing di patupa huriata do manjaha SK dohot pelantikan anggota dewan dohot seksi-seksi tahun 2022 sahatu 2024. Parhalado dohot ruas pasahaton mauliate tu anggota dewan dohot seksi-seksi tahun 2020 saha 2022 dohot selamat makobasi tu anggota dewan dohot seksi-seksi tahun 2022 2024 tu hatama mamasu-masu. Parhepengon ni huriata mingguon boima tajaha di ting-ting saldoni kas huriata parsap 24 Juli 2022 huria diakoni 242.460.267 rupiah, pusat 28.482.000 rupiah, pembangunan 2.400.000 rupiah, transistoraya 12.750.000 rupiah, sarana jalan dan parkir 23.899.000 rupiah. Laos di sosohon ma tusude ruas di huriata asa tagarar ma pelean bulana tabe. Pelean parmingguan virtual nata patupa di bagasta naung janji imatabe. Tuhatama nama masu-masu parhepengan ni huriata. Ulang tahun torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di minggon 10 waluhalak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debatan namandok di 2 Petrus tolu ayat 10 walu. Alai lam ganda ma dihamu asini roha dohot panandaon ni Tuhan Yesus Kristus si paluai. Di iba nama hasangapon nanuaeng nang rodi saling lelengna. Songonima warta jemaat taminggon Tuhata mamasu-masu, horas dan selamat hari Minggu. Noeng sahak mahita tu acara pelantikan pengurus manang seksi-seksi na di tolu dewan di huriata. Jumboloma di jahahon amata sekretaris surat keputusan. Surat keputusan nomor .2 02 garis miring SK garis miring FS garis miring RHJ titik 07 garis miring 7 Romawi garis miring 2022
Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya yang berkedudukan di Harapan Jaya, Bekasi Utara, membaca hasil rapat jemaat tentang penyempurnaan personil kepengurusan pada Majelis Perbendaharaan, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Mengingat periodisasi kepengurusan di HKBP disesuaikan dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2022 setelah amandemen ketiga. Menimbang perlunya kesinambungan dan penyempurnaan personil kepengurusan, memperhatikan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga, memutuskan, menetapkan, pertama, keputusan Pendeta HKBP Resort Harapan Jaya Bekasi tentang susunan pengurus Majelis Perbendaharaan, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dan seksi-seksi. Kedua, mengangkat personil yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini sebagai pengurus Majelis Perbendaharaan, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia untuk masa bakti tahun 2020 sampai dengan 2024, serta seksi-seksi untuk masa bakti tahun 2022 sampai dengan tahun 2024. Ketiga, memberikan kewenangan kepada pengurus untuk melaksanakan program pengembangan dan peningkatan pelayanan dengan mengacu kepada program kerja Huria HKBP Harapan Jaya dan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga. Keempat, segala sesuatu akan ditinjau dan diperbarui jika masih ada kesilapan ketika membuat surat keputusan ini. Kelima, keputusan ini berlaku sejak ditetapkannya. Ditetapkan di Bekasi tanggal 24 Juli tahun 2022, Pendeta HKBP Resort Harapan Jaya, Pendeta Dr. Daner Wilfred Siregar, ditandatangani dan stempel HKBP Harapan Jaya. Keputusan ini disampaikan kepada 1. Majelis Perbendaharaan, 2. Sekretaris HKBP Harapan Jaya sebagai arsip. Lampiran keputusan nomor 02-FS-RHJ.07-7 Romawi-7 tanggal 24 Juli 2022. Susunan pengurus Majelis Perbendaharaan, Seksi Dewan Koinonia dan Marturia dan Dewan Diakonia, HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Bekasi Utara, periode tahun 2022 sampai dengan tahun 2024. Nama-nama yang kami baca untuk tampil ke depan di altar hanya ketua-ketua seksi. A. Pimpinan. Pendeta Dr. Daner Wilfred Siregar sebagai pimpinan Huria. B. Majelis Perbendaharaan. 1. Parartaon. Ketua Sintua Insinyur Marganda Situmeang, anggota Sintua Ehutapea membidangi aset non keuangan, Sintua LP Sinaga membidangi aset keuangan, 2. Sekretaris Sintua Henry TP Simanjuntak, 3. Bendahara Sintua Beni STP Pasaribu. C. Dewan Koinonia. Ketua Sintua M. Boru Sirait, anggota Sintua R. Pardosi membidangi sekolah minggu, Sintua FN Raja Guguk membidangi Naposo Bulung, calon Sintua RW Siregar membidangi remaja, calon Sintua H. Boru Siombing membidangi perempuan, Sintua E. Hutapea membidangi ama, Sintua R. Sianturi membidangi lansia. 1. Seksi sekolah minggu. Ketua Erning Tias Indrayani Boru Butar-Butar. Sekretaris Anggi Febrini Boru Nababan. Bendahara Olsi Boru Nenggolan. Koordinator Guru Sekolah Minggu Hendrik Manalu. Kepada ketua-ketua seksi untuk maju ke depan dan yang lain berdiri di tempatnya masing-masing. 2. Seksi Remaja Naposo Bulung. Ketua Masmur Sihotang. Wakil Ketua Beni Siregar. Sekretaris Ica Boru Sianipar. Bendahara Sulastri Boru Marbun.
3. Seksi perempuan. Ketua Kori Hamidah Boru Manalu. Sekretaris Posma Dohar Boru Hutahayan. Bendahara Dameuli Basa Boru Sinaga. Sekali lagi kepada anggota-anggota yang namanya disebutkan untuk berdiri di tempatnya masing-masing. 4. Seksi AMA. Ketua Robinson Simanjuntak. Wakil Ketua Richard Dolok Saribu, Sekretaris Miduk Sitinjak, Bendahara Lotber Manalu. 5. Seksi Lansia. Ketua Sintua PB Manulang. Sekretaris Sintua N. Sitanggang, Bendahara Lasma Boru Marbun. Dewan Marturia, Ketua Sintua M. Situmorang, anggota Sintua P. Simanjuntak membidangi zending. Sintua BF Napitupulu membidangi musik dan multimedia. 1. Seksi musik dan multimedia. Ketua Nelson Hutagalung. Sekretaris 1 Tina Boru Simanjuntak. Sekretaris 2 Umesa Boru Panjaitan. Bendahara 1 Esther Grace Boru Silalahi. Bendahara 2 Sarah Boru Simanjuntak. Dua, Seksi Zending. Ketua Lasma Boru Marbun. Sekretaris Yeni Marlina Paulina Boru Nebaho. Bendahara Kori Hamida Boru Manalu. Dewan Diakonia. Ketua Sintua TN Sinaga, anggota Sintua PH Tumanggor, membidangi bidang sosial mencakup wilayah Yerusalem, Judea, Kanaan, Sion, dan Galilea. Sintua O. Sianipar, membidangi sosial mencakup wilayah Hermon, Bethlehem, Jetun, Nazaret, dan Efrata. Sintua B. Sianturi, membidangi kemasyarakatan. Sintua J. Manulang, membidangi pendidikan. Calon Sintua Galumban Sianturi, membidangi kesehatan. 1. Seksi pendidikan. Sintua J. Manulang dari wilayah Sion. Sintua S. Simbolon dari Bethlehem. Preti Boru Simanjuntak dari Bethlehem. Dameuli Basa Boru Sinaga dari Kanaan. 2. Seksi kesehatan. Dr. Hiesni Boru Girsang dari Hermon. Rohana Mailida Boru Panjaitan dari Nasaret. Dr. Gigi Mutiara Priska Uli Boru Hasibuan dari Galilea. Calon Sintua G. Sianturi dari Judea. 3. Seksi kemasyarakatan. Sintua B. Sianturi dari Yerusalem. Y. Nadeak dari Jetun. M. Sitompul dari Yerusalem. 4. Perwakilan seksi sosial di wilayah. A. Wilayah Yerusalem. PJ Raja Guguk R. Boru Panjaitan. Judea L. Lumban Gaul E. Boru Samosir. C. Kanaan H. Boru Siombing M. Boru Siboya. D. Sion N. Boru Silitonga. E. Wilayah Galilea R. Boru Sinaga H. Boru Siringoringo. F. Wilayah Hermon E. Siregar R. Boru Nenggolan. G. Wilayah Efrata A. Sitorus P. Boru Sitorus. H. Bethlehem R. Gurning S. Boru Lumban Gaul. I. Zetun F. Boru Panjaitan M. Boru Tampu Bolon. J. Nasaret C. Boru Tarigan N. Boru Siregar. Saudara-saudara yang terkasih dalam Yesus Kristus, saudara telah berdiri di hadapan Tuhan dan di hadapan jemaatnya yang berkumpul di sini.
Tuhan telah memilih saudara-saudara semua melalui jemaatnya, melalui majelis untuk melayani di ladang Tuhan sebagai pengurus seksi-seksi sebagaimana telah dibacakan dalam surat keputusan. Oleh sebab itu pada hari ini, Minggu 24 Juli 2022, saya selaku Pendeta Resort dan pimpinan jemaat HKBP Harapan Jaya dengan ini melantik saudara-saudara sesuai dengan tugas pokok dan fungsi yang sudah dibacakan tadi. Kiranya Tuhan Yesus memberikan hikmat, kekuatan kepada saudara-saudara untuk bekerja dan melayani untuk kemuliaan nama Tuhan. Di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Petikan surat ketetapan ini secara simbolik akan kami berikan kepada semua melalui ketua-ketua seksi.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Hatani debata jamita di mingguta sadarioni masya buku panurirang Hosea bidusada ayat 2 rodi ayat sia. Anggo sahalion tajahama jolo mar sore-soren ikut baca singgarnya supaya kedengaran di live streamingnya. Mulani hatani Jahoba marhite-hite si Hosea ninna Jahoba ma tu si Hosea. Laho maho buat masada boru-boru si babi jalang dohotaka tubuni si babi jalang. Ai sai didak dati isini tanoido marmainan marbalik sian Jahoba. Jadi lau maidana jala dibuat nasi gomer boruni si belalai. Gawe-gawean manasida jala ditubuhon di ibana sada anak. Dungi didok Jahoba matu ibana. Jou magoarna si Jezreel. Ayo ti nari marlulu mau diaka utang mudar ni si Jezreel. Tu pinopar ni si Jehu. Jala au pasiapon harajaon ni pinopar ni Israel. Jadi ia sasadai penggohon aku masih orni Israel di Ura Jezreel. Dungi gabe-gabe yang muse maboru-borui jala ditubuhon sada boru. Dungi didok Jahoba matu ibana. Jou magoarna nai sohina siang. Aidang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel. Manang marpamuati rohaku tu nasida. Alai marpangulahi rohaku anggotu pinopari juda jala paluaku nasida marhite-hite Jahoba debata nasidai. Alai dan paluaku marhite-hite sior manang kodang manang hamuson manang hoda manang jolma lapas mundur pek. Jadi duk sirang susu nai sohinasian gabe-gabe yang musema boru-borui jala ditubuhon sada anak. Jadi dina Jahoba ma jou ma guarna lami aindang bangsoku hamu jalan dang hamu napuna au. Cinta dan pengkhianatan. Ima namasa hati hani turpuhon. Heado hamu dihianati. Hea mengkhianati. Anggo nak pola lusi hamu. Hacit dona dihianati pasti hacit. Turpuhon odope hea songoni. Di papatar debata rohana jala saihirana asingma sianna somal paretani debata laho pataridahon hina hacit ni rohanai songon sadabawa naung sian tulus ni rohana makaholongi sada perempuan HP dibalos dohok pengkhianatan songoni ba debata buasa hudok songona asing paretani debata tu panurirang Hosea ala didok debata songon gobaran nih pakilalana didok ibana tu panurirang Hosea laho maho buat masada boru-boru si babi jalang dohot akatubu ni si babi jalang mangoli maho alai boru-boru paropuan nanaing sioliomi sian si babi jalang
Ahasi babi jalangon ngata boton PSK yang profesional. Kenapa Tuhan memerintahkan kepada seorang nabi hal yang aneh? Karena begitulah umatku terhadapku. Guarni parupuanon si Gomer. Torok penafsir madok alat dung marhasohotap nasida. Ternyata di patarida hosi Gomerod dotong ketidaksetiaan na toktong setabi melacurkan diri sebagai PSK. Tubuh mana nana perjolo di bayi maguarna Jezreel. Luar biasa dope hati haina masa. Jalan apa duahon. Roha tani debata suara homa asamu babang soku. Jalokku do mulak asal lolo marhamu baon. Sorang napa duahon boru. Dangadok kamu baon ni roha. Di Guarima menyimbolkan, melambangkan antara hubungan Allah dengan umat Israel ketika itu. Di Guarima anak nai borunei nai sohinasian hata aslina lo ruhama sian hata lo bukan tidak, ruhama rahim, rahmat, tidak kukasihi. Ima goarna padua honon, ala somarhamu baon. Alai diigil Tuhani dope adora sutarbuangan non unang lalu rimas ni debatatu bangsoi diigil lo hamu baon ni roha. Alai dangadong hamu baon. Seorang anak napatuluhon di Guarimai lo ami, lo tidak, bukan, ami sian hata am akhiran i kepunyaan, bukan umatku lagi. Ima hacit ni pakilalah ni Tuhani. Songon bawa pemuda yang sedang kasmaran, yang cinta berat. Sudido rahyahita mengalami manang heamakilala mencintai. Apakah itu mencintai orang tua, mencintai anak, mencintai kekasih, mencintai suami, atau mencintai istri, ataupun mencintai pacarnya. Saya nggak tahu yang jomblo-jomblo ini. Tapi pernah paling tidak mencintai orang tuanya. Yang namanya cinta, goarna molo didok holong roha, nalo muar roha jonok dilabungni. Benar apa betul? Tohori kan? Alai molo ni hasogohodo baunang dan jonok unangnya binerengi ido hajol maun. Alai molo ni haholongad do soinama unang daonian. Magodo arsak ni rohaki molodung dila bukuho ni nedei sitong doi ala songoni do Tuhani ala ni holong ni rohana dang lomo rohana molo marbalik kita menduakan dia pitorido dipati parjolo audo Jahoba de Batam dan jadi marhua didok marahku pau bahenomu de Batam. Akulah Tuhan Allahmu, seru Tuhan kita. Jangan ada Allah lain di hadapanku.
Ini perintah pertama. Jala perintah pertama dibain si Musa doi hati hai di dolok Sinai songo padan janji padan deken ni sabulan tu tonggina tu tabona halak siose padan turipurna tu magona beta marpadan tu adopan di debata padan na parjolo langsung berkomitmen asa suat di roha yang kita sembah itu adalah Tuhan Allah yang Esa. Jadi kalau dikatakan kita harus menyembah Tuhan yang Esa, bukan Tuhan yang banyak, kita setuju. Akan semangat tu si doi molodidok Tuhan Kristen itu ada 3, Tuhan Kristen itu ada beranak, tidak tahu siapa bidannya, akan semangat tu si doi dak pola lau rohata tuaka nama ngarehe si songoni. Allah kita itu Esa. Jala dipagomos do di 5 Musa onomi mamukasian ayat 4 Sema Israel dengarlah Tuhan itu Esa. Jalekon suatonomui nina wariskanlah imanmu itu kepada anak-anakmu. Sadi hari dina hudul-hudul ho, dina mardalani ho, di jabu di dia pe sadi hari pe nang dina lau modom, setiap saat wariskanlah Allah kita itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap kekuatanmu. Nang boy HP dohonon roha mapina roha anggo roha keinian Kristen doau. Tidak. Tapi dikatakan kasihi dengan segenap jiwa, segenap hati, segenap kekuatan, totalitas kehidupan kita ini mengasihi Tuhan Allah. Di mana sebelumnya Tuhan sudah berjanji di perjalanan ni bangsoi siang Mesir tu tano kanan godang tantangan. Janji Tuhan itu juga berlaku buat kita setiap saat ini juga. Jehovah do marporang humokopamu asal hohopamu. Aku akan menyertai engkau sampai pada akhir zaman. Itu janji Tuhan kekal, tidak berubah. Maradu roi banasian surgo gabe jolma di bagasan Yesus Kristus lahom manubus sita sian dosa. Tetapi gambaran pengkhianatan umat Israel ini juga sering terjadi menjadi satu catatan di mana kita juga sering mengkhianati Tuhan yang penuh kasih itu. Jojo do hitam maila maka tidak kogor ni Tuhani. Gari mangan di restoran molo tabereng toro akka jolma di si naso saugamo doho tita ngadi restoran ngarat doho ianakon doho inatamatai martangyang piolo maila. Itu bukan toleransi beragama, tidak. Menghargai, saling menghargai bukan berarti kita malu menyatakan iman. Karena Tuhan Yesus katakan, siapa yang malu menyaksikan namaku di hadapan orang, saya juga akan malu di hadapan Bapa di surga. Tetapi sering sekali seperti itu. Kita tadi mengaku kalau setiap orang yang kita cintai, yang kita kasihi, kita ingin dekat dengannya. Apalagi mulo songon na jolo tiki soadong handphoneon pengalaman rupani mulo ro surat ni nataburu silabanon hurang gajang dia jahaon surat tu pe songon ido buido yapi libanai sagijak tutoru ala surat cinta anggo solomo do rohama merengi
Idiai. Nakpe jolo arong gua kau patup pantun nak. 4 kali 4 16, sempat tidak sempat harus dibalas. Anggo beri dok, menang gudang mon. Tabu do majahat tabu. Nak pegajangi. Noaing, bagaimana dengan surat cinta Tuhan? Kita mama boto. Seberapa seringkah kita membaca surat cintanya Tuhan yang ada dalam Alkitab ini? Piga hali manaung tajaha. Unang-unang hola tajaha judul lay, tajaha sa ayat. Peter madohodok. Peter tarpudung. Apalagi nuaingon. Hola segain fokus ay nga repok behami perhalado ay so dong bena mabua bukedena dan adong bena mabua bibella adong go di handphone ini nah saya mah di handphone. Oke, tidak apa-apa Alkitab elektronik, tetapi apakah kita memang sungguh-sungguh mau baca surat cintanya Tuhan itu? Karena Tuhan hadir mulo didok sola scriptura sia tolu sola sebagai tanda haluauni sola gratia karena kasih karunia Tuhan kita selamat, sola fide karena iman, dan sola scriptura karena firman Tuhan. Atik behar rupani engaramo-ramo be. Memang kita dibantu oleh teknologi. Baca Alkitab, holam mabegi pehita ngadong majahahon di YouTube. Disude mulai kejadian sahat wahyu. Kita hanya mendengar saja. Diiringi adong songonna alunan musik. Jadi kita bisa dengar itu. Bagaimana Tuhan selalu bersuara menyatakan cintanya, kasihnya kepada kita. Dan lautu hita do, ala di do di Mazmur 110 sia, Psalmen 110 sia 105, firmanmu itu adalah pelita, terang bagi jalanku, tukot dinalandit, sulu-sulu dinaholong. Idu hagugu dihita. Allah siar rohaku semangat nih. Kakek-kakek yang ganteng, nenek-nenek yang masih cantik, lansia ini. Saya mau promosikan dulu. Karena tidak semua orang bisa berumur sampai seumur mereka. Jadi banggalah dengan lansia. Isidol lansia dakolan nasida yang berumur 60 tahun ke atas. Itu lansia. Sutung babiar hita ay mulu masuk lansia nona pitor hato inna mate isneise. Ba dong galahon nomor umur 70, 75 bahkan 20 tahun. Berek kamu mani semangat main naking. Nganggo di rohaku naking ya dehon kasih paling agung. Idia mau nengan no sukoton, nah, gua ramalan sih kan, mulu sukot pekan dak pola bohai, yang gua solo lupa dan ngahal apa lancar naking, luar biasa. Saya mau minta kita tepuk tangan buat orang tua kita ini. Tanggal 9 Agustus akan ada pertemuan kita menjadi bolahan namak, Punggual Lansia Sadistrikon. Mari ibu bapak, kakek, nenek, opa, oma, ayo ikut bergabung dengan lansia. Siapa bilang lansia tak berguna? Lam semangat doalah masih tugu-tugu, tahu-tahu do. Ganu hari Kamis teh, amang inang, iya, marpungu. Alani
Kan bangga do, pahupuna sida pemamereng, oh iya ada opung di sana. Karena kita ini yang masih muda-muda di bawah 60 belum tentu bisa sampai. Jadi ini adalah anugerah alani Jehovah do hagugun. Cinta kasih Tuhan itu hola sada do na pinangidona naing hualusi marhite holong ni rohaku tu debata. Amin. Maulia tema Tuhan ipakulingi hodo hami asa suan tugu setia hami di hapor siaon nami do pako unang marlaok unang marakup Jehovah de bataku baik kami songon holong ni rohami di hami naing mata kasuha holongi hami ho sian nasa rohanami gugu doho ati-ati pargugui hami Tuhan mangulahon hatami pasu-pasu saluhut ruas ni huriam siada dana namet-met rodi naung lan siape asa di bagasan gugu nasiako takas di bagasan las ni roha hami mamuji pasangapo Tuhan utangnya kok kami di pasu-pasum di anakon naung pinas lumehommu di keluarga ni ruas ni huriam Robi manulang enang boru raja guguk naung di basa-basa hokko sadada boru di nasida songoni di keluarga ni ruas ni huriam Hotman Sirait inang boru silalahi sadada danak bawa hipas danaki hipas nang natorasna nasugot tu bege hami naung sorang yang nakur ni ruas ni huriam rodoli si jabat inang boru jutak dak danak bawa secara prematur jala kurang dibag kurang hipas napolaikom masuk tu rumah sakit inkubator Tuhan mangelek kami dangadong naso tarpatu paho sailehon hahi pason Tuhan parbisuhi aka dokter paramedis mangalehon hahi pason tu yanakon nasida ido tangiang elehelek nami pargugoi akan natoras laho pagodang-godakon dak danak nauk pinalume hommi asa marhabiaran gabe anakon namarurat jala marparbue di bagasako pasu-pasu saluhut program ni huriam HKBP Harapan Jayaon suaksongoni akan namarulang tahun di bagasam mingguon sehomale Tuhan na mangalehon gogo hahi pason lumobi tahea sahuboto hami mamake ari-ari ni ngolu nami laho pasangapo jalo matangiang soba nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Yesus, oleh itu di
lehom peleatang martang yang mahita. Ali de batama nami na di banua gijang hodo haroroani salukut si lehon na dengan dohot na solibasa na mauliutus. Hupasahatami masih anani lehom mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo megabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasea kami pelean non patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang nisi lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya Roma harajaumu, saya saut melomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahamu. Di sodako Tuhan de batama bohina Tuhamu jala asima rohana midaham. Di dopako Tuhan de batama bohina Tuhamu jala di pasorhon madamena tutodem.